Hallo. Hallo. Und herzlich willkommen Herzlich willkommen zum neuen Video von mir. Guter Helm. Ja, merci. Holy shit, Digga, what the fuck? Es wird so langsam wieder Winter in Europa, die Leute gehen Skifahren, es schneit, es ist extrem kalt. Ein perfekter Zeitpunkt, eine Fußball-WM in Katar zu machen. Deshalb fragen wir die Leute hier einfach mal, ob sie die Fußball-WM gucken oder nicht. Do you watch? Schauen Sie die WM? Ah, football, yes, of course. Messi. Messi? No, Ronaldo. Ah, no. You know Ronaldo? The war, yeah. What does Ronaldo do if he scores a goal? Schaust du die WM in Katar? Je peux pas parler allemand, je m'excuse. Ist das ein Ja? I'm just asking the people because it's the perfect time. It has snow. It's winter, and I think it's the perfect time for a World Championship. Ah ja? Okay. No, actually not. Aber würden Sie auch Korruption machen so? 1 Million? Ja, ist vielleicht zu wenig. Ja. Klassische Schweizer Aussage. Sind Sie Schweizer? Ja. Man merkt es fast nicht. Wollen Sie es nicht gucken wegen Katar, weil so nicht nice und so? Nein, ich denke, wenn eventuell die Schweizer spielen, schaue ich vielleicht, keine Ahnung. Aber nur dieses Spiel. That's long. Dort unten stehen Menschen. Hallo. It doesn't make sense to make people go to Qatar to do the World Championship. Is it making sense to ski? I guess. Glühwein und Katar, das ist wunderbar. Habe ich noch nie nicht gehört. Wenn du genug Glühwein trinkst, dann ist nicht mehr so schlimm die WM. Schauen Sie die WM in Katar? Je parle pas allemand, je suis désolé. Ich bin genau dieser Meinung. Was ist Ihre Meinung zu der WM in Katar? Oh, ganz schlimm. Hallo, Hallo. Wer bist du? Français? Do you like corruption? Yes, he's good. Is it good? Yeah. Do you do corruption sometimes? C'est quoi? What do you mean corruption? Okay. Bye bye. Moneyboy trägt Gucci und ich fahr Gucci. 16.000 Tote ist doch geil. Findest du? Nee, eigentlich nicht, aber I'm recorded. I cannot be part of any of this. I'm not involved in anything. I'm a good guy. You don't do corruption? Today watching football is like watching porno. You have to close the door and No, this is not true. Vom Schweiz. Yes. I'm for Vom Schweiz. Switzerland, indeed. And for FIFA and for corruption. No, not for corruption. No, it was a joke. Okay, have fun skiing. Ciao, have a good one. Can you hold it, please? Ja, jetzt kann ich nicht mehr machen. Was ist Ihre Meinung zu Korruption? Keine Ahnung, es interessiert mich eigentlich nicht. Solange man selber das Geld bekommt, ist geil, oder? Was? Ich glaube, Sie fahren in die falsche Richtung. Gucken Sie die WM in Katar? Pardon, je ne parle français. No, I don't. Why? I don't give a f about football and I don't like what they're doing. Say to them, say to them. I don't give a f You, football. You FIFA. Yeah, f you FIFA and f what they're doing there. It just sucks. Sucks like Nonsense. The mother of my cameraman. I don't know her. Oh yeah, I'm going to watch. Yes, You're going to watch? Yes, of course. You know corruption and stuff? Yeah, but we are going to focus on sport. Ich zeige euch jetzt, wie man das nachmacht. Ich glaube, ich habe auf jeden Fall genug Tempo. Nice! La, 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 la. Ich finde es nicht gut, dass so viele ja sterben müssen. Das ist jetzt eine sehr kontroverse Meinung gewesen, wirklich. Do you watch the World Championship in Qatar? I don't understand. I like football. I don't like the Qatar for Klima. And corruption. Ja, Nicht gut, Corruption. Ja. Wollen wir zusammen sagen? Korruption nicht gut zusammen. 3, 2, 1. Korruption nicht gut. Gut, nicht gut. Would you do corruption? Depends how much. Like 1 million? Yeah, it depends what I have to do. You have to snowboard. No, I can't. I can't do that. I can't. That's too much for me. I'm from Colombia, no? But Cocaine? No, cocaine. No. Not today. Yeah, there's a lot of snow. Coffee, Coffee. Coffee, coffee, literature. Okay. Shakira, Carlos Vives. Okay, watch this. Unglaublich. By the way, ich weiß auch nicht genau, was ich hier mache, ne? Aber Sie sind Fan von Elchen. Aber das hat mit Fußball nichts zu tun. Nein, aber der Chef von der FIFA ist auch ein Elch. Wenn ich jetzt Ihnen 1 Million Franken gebe? Ja, nein, also es Ah, dann überlegen Sie sich's. Allez, la Suisse. Yes. Hallo, do you do corruption? No. Well, because corruption's wrong. Who do you think is gonna win? Spain probably, but we will be for Swiss. So How far will Germany get? Semi-finals or quarter-finals. They're bad. They are not great, but yeah, they have a chance. I would say they're bad. You are German? No, I'm Swiss. Oh, you're Swiss. Okay. But I don't like the Germans. I mean, everyone can make their own decisions, but personally, this Qatar World Cup is causing so much suffering that I wouldn't. But it's up to them. There was emotion. Thank you. Go. Thanks to the people in Qatar with the climate change, we can ski with good weather here. Yeah. Have fun skiing. Thanks, you too. I hope you crash. Do you want to say something to the Germans? Because a lot of Germans are watching. No, I like everyone, including Germans, and good luck in Qatar. I distance myself from this statement, and I will go now, slowly. But have a nice day. Danke für das Interview und viel Spaß. Tschüss. Tschüss. Tschüss.